ခုပြောပြမယ်ဆက်လန်းလေးရတော့စိုင်းစရာဆရာလူဟန်ရဲ့ဝစ်ကြွေးတုံတင်ရှိခဲ့လေလဲဆိုတဲ့ဆက်လန်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။နားဆင်ပေးပါအောင်ခင်ဗျာ။ငရဲဆိုတာတေလွန်ပြီးတဲ့အခါမှာမိမိပြုခဲ့တဲ့ကံအတိုင်းရောက်ရှိခံစားရတဲ့နေရာလို့ကျွန်တော်ထင်မှတ်ထားခဲ့။ဒါကြောင့်လည်းငရဲကိုကျွန်တော်မကြောက်ခဲ့ဘူး။တေလွန်ပြီးတဲ့နောက်ညီတို့ဆက်ဖြစ်မယ်။ညီသည့်ဘဝကိုရောက်ရှိမည်ကိုလည်းသိနိုင်မည်မဟုတ်သဖြင့်ငရဲဆိုတဲ့အရာကိုလေးနဲ့မထားခဲ့ဘူး။လက်ရှိပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌အစဉ်ပြေပြေနေနိုင်ဖို့သာလေးထားခဲ့။အနာဂတ်ကာလ၌မိသည့်အကြောင်းအရာများဖြစ်လာမျိုးလဲကြိုတင်မတွေးခဲ့ဘူး။ဒါကြောင့်လဲကြားပွင့်ယုံများသာရှိရငရဲဆိုတဲ့အရာရေးရင်းများထည့်မတွေးခဲ့ဘူး။ငရဲရှစ်ချက်ရှိကြောင်းဖတ်ဖူးကြားဘူးတော့လဲဒဏ္ဍာရီပုံမြင်တဲ့ဘွယ်သဘောထားခဲ့။ကံ၅ပါးလုံးနဲ့ငရဲမကြောက်ရောက်နိုင်ဟုထင်မှတ်ထားခဲ့။သို့တော်လဲတေလုံကြီးမှာငရဲကြောက်ခံခြင်းမျိုးမဟုတ်ကြောင်းသိလိုက်ရတဲ့အခါကျွန်တော်အလွန်အင်းကြောက်လန့်တုန်လို့နေခဲ့ရတယ်။မသေးခင်အချိန်တော်တွင်မရှိမဆန့်ခံစားရတဲ့အပြင်သေလွန်ပြီးနောက်ကြုံတွေ့ခံစားမိအဖြစ်ပြများအောင်လဲညင်တွေ့လာခဲ့သဖြင့်သေလင်ပြီးပြီဟုတီယူတန်ဆွဲမှတ်ထားသည်။အခိုးငွေတစ်ဖွဲပျောက်ွယ်ကုန်၏သေရမည်ကိုကြောက်ရွံ့လာခဲ့။ကာယကံမနောကံဝစီကံတို့သည်ငရဲသို့လာရန်ခေါ်ဆောင်သွားမိကရုလှေများဖြစ်ကြောင်းကျွန်တော်ကောင်းစွာသိခဲ့ရတဲ့အချိန်၌နောက်ကျခဲ့ပြီ။ကံသုံးပါးလို့ဖြင့်အမှုမဲ့အမှတ်မဲ့ကျူးလွန်ငယ်များမသေးခင်အချိန်ကာလလေးမှာအလူးလဲခံစားရပြီဖြစ်သည့်အတွက်တေလုံမီနောက်ပိုင်းငရဲ၌ခံစားမိအရေးကိုတွေးကြောက်လာခဲ့ရတယ်။ကြောပြင်တစ်ခုလုံးပူလောင်ဆက်ဖြင့်အလွန်မင်းရာရနေတော့လဲကျွန်တော်မြည်တော့မှမတက်နိုင်ပါအသက်မသေးသေးတော့လဲခြေလက်များလှုပ်မရတဲ့အတွက်ဘဝတေသူနဲ့မချားပြီယခုလိုဘဝမျိုးနဲ့ဆက်လက်အသက်ရှင်နေထိုင်ရမည်အစားအမြန်ဆုံးတည်သွားခြင်းပိုကောင်းမည်လို့တွေးထင်ထားခဲ့တော့လဲသေးလုံးမီနောက်ပိုင်းငရဲ၌ကြခံတော်မူအရေးကိုဒစိမ့်စိမ့်တွင်သေရမည်ကိုကြောက်ရွံ့လာခဲ့။လူဘဝတတန်းချောက်ကျဉ့်မှမှနေထိုင်သွားနိုင်မည်ဟုမှားယွင်းစွာတွေးထင်လာခဲ့။အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကိုနားလည်တော့လည်းမေ့ထားခဲ့။အသက်50ကျော်အရွယ်ထိတန်မာဖြက်လက်စွာနဲ့သွားနိုင်လာနိုင်လှုပ်ရှားနိုင်ပြီးလောကီကာမဂုဏ်၌မှု့လျော်တာယာနေရတဲ့အတွက်မေ့လျော့နေခြင်းလည်းဖြစ်တယ်။လေဖြတ်ပြီးကနေမှအိယာပေါ်မှာလဲနေခဲ့တယ်မှာတနစ်ကျော်နှစ်နှစ်နီးပါးရှိခဲ့ပြီအစာပြော့တာဝါးနိုင်မြူနိုင်တဲ့အပြင်ရှာလုံးနေတဲ့ဖြင့်စကားမပြီးတော့ဘူးခွန့်ကျွေးမှသာစားရတဲ့ဘဝမှုစာလောင်မွတ်သိပ်တော့လဲကျွေးမိအချိန်ကိုစောင့်မျှော်နေရတယ်နှစ်ရှည်လာများအိယာပေါ်မှာပက်လက်လဲနေရတဲ့ဖြင့်ကြောပြင်းနဲ့အေးပြားများအပူလောင်ကအေးကြီးအဖုများထွက်အေးတရွှဲရွှဲဖြစ်နေခဲ့ပြီမျက်နှာနဲ့ပါးစပ်နေရများသို့ရင်ကုန်များဝဲကြိုက်တော့လဲမောင်းမရကုတ်မရရဲ့ဘဝဆိုးလာတယ်ကျွန်တော်ပြုစုပေးနေရဲ့ကျွန်တော်ဇနီးတင်းတင်းကိုလည်းအားနာမိရဲ့တခါတည်းရန်သာမဟုတ်ဆယ်ကဆယ်ရန်ညူစုလဲကျွန်တော်နားလဲပေးနိုင်တယ်လှုပ်ရှားနိုင်တဲ့လူနာတယောက်ကိုပြုစုရသည်ကရက်ပိုင်းလပိုင်းများဖြစ်တော့လဲမလှုပ်ရှားနိုင်တော့ရဲ့ဘဝတည်သည့်အထိနေထိုင်သွားမယ့်လူနာတယောက်ကိုပြုစုရန်မလွယ်အနတ်ဆိုးဝါးလွန်းသည့်မစင်ကိုတုတ်တင်ရှင်းလင်းပေးဖို့ပိုရင်ခက်ခဲလိမ့်မယ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဟာအစိုးရဌာနတစ်ခုမှာ1968ခုနှစ်စတင်အလုပ်ဝင်လုပ်ခဲ့ပြီ1993ခုနှစ်နှစ်ဆန်းပိုင်းမှာငွေကြေးအလွဲသုံးစားမှုဖြင့်ဦးစီးမှုရာထူးကိုအပြီးပိုင်းဆွန့်လွတ်ခဲ့ရတဲ့အပြင်ထောင်နှံဆန်ခဲ့ရတယ်။အချိန်နေပေး၍ကောင်းစားခဲ့တဲ့အခါစုဆောင်းရမည်ကိုလည်းမစင်စားပဲရသမျှတုံးဖြုံးခဲ့တဲ့အတွက်အချင်းထောင်မှာလွတ်မြောက်လာသည့်အခါမိသားစုစားဝတ်နေကြက်တဲလာခဲ့။အနာဂတ်အတွက်ကြိုတင်မတွေးပဲအောက်ဆိုင်ဝင်ဝင်နှစ်ပဲအားမရနိုင်တဲ့အပြင်အစိုးရဝင်ဝင်တို့ကအလွဲသုံးစားပြုမိသည့်အထိမိုက်လုံးကြီးစွာတုံးဖြုံးခဲ့။ထို့သောအုံပြုံကြီးသူကျွန်တော်တယောက်တည်းမဟုတ်ကျွန်တော်ဇနီးနဲ့ကျွန်တော်သားလည်းအပါဝင်ဖြစ်ခဲ့။ချွေမရန်နဲ့အချွေရန်တို့ဒီကကျွန်တော်ကြချုံးချိန်၌ခြေစုံကန်အဝေးသို့ပြေးထွက်သွားလိမ့်။ကောင်းစားစဉ်အခါပေါင်းစားခဲ့ကြတဲ့သူများလည်းတောင်းစားမှဆိုသဖြင့်အတွေ့မခံကြတော့ပေ။ပေးနိုင်ကမ်းနိုင်လိုက်လျောခဲ့စဉ်ကအသက်တမျှချစ်လာပါသည်ဆိုတဲ့အငယ်အနောင်ကလည်းရင်ဝင်ပြောင်းသွားခဲ့လိမ့်မည်။အပေါင်းအသင်းများနဲ့ပျော်ပါအဖေနဲ့ညီမနှစ်ယောက်ကိုမေ့ထားခဲ့သည့်ကျွန်တော်အားညီမအမေအားမဖဲခွာသွားကြရဲ့ထို့ကြောင့်လဲစိတ်တော်ကဝင်သာပြည်ရပြည်ကြောင်းအရက်သေးစားတော့နေ့စဉ်အဖို့ပြုခဲ့တဲ့အတွက်လေးတင်နှုံးဖြက်ကအဲ့ရတဲ့မှာဘုံဘုံလဲတဲ့ဘဝသို့ရောက်ရှိခဲ့ရဲ့သွေးသားတော်ဆက်နေမတက်တာသောကြောင့်ခေါ်ပြောဆက်ဆက်နေကြတော့လဲနာမကျန်းဖြစ်ချိန်မှာဧည့်သွားဧည့်လာလူနာမေးုံများသာရှိရဲ့ထို့သောဖြစ်ရသည်ကကျွန်တော်အပြစ်မှုညီမနှစ်ယောက်ကိုအပြစ်မဆိုတာပါကျွန်တော်မိုင်မဲမိခဲ့တဲ့မြောက်ပြန်လဲစဉ်းစားမိတိုင်းနောင်တရမိတော့လဲနှောင်းငယ်လေးပြီဖေဖေဘာလဲตาကြီးตาတို့ကားလဲပြီပါလားဟေး
ก็กองชีบาดีเอกว่าเปียกกะกะมาซีจินเอาซันนี่ซูบาซะลอนซีจินเนี่ยเพเป้ฮอดเด้อเพเป้เตนแลซูบาซะลอนซีจินเนี่ยเมนูอะไรกว่าปะสันลอยๆย่าไอ้ทินนี่จ๋าล่ะอะมะเล่ชิมแม่เปียวไอ้ชีดิชินตะลาลงต้งเนี่ยปะสันออนาซูไลครองกะตะซีจ่ออตาลียะเดเอกว่าแลจินเลยเล่ไลบ่หมองเตี้ยมวยนี่มาบาเป้มาเลยเมบาโลจินโลเลย ใส่นกัดเตียนเราโหลจินเลยเป้มล่ะเตี้ยนตะพอเตี้ยนตะพอไม่ลงเนี่ยดิหมองกูไรไล่ไหวไปบ่หมองไล่ไหวไปเนี่ยเตี้ยซี้จี้เอาละญูโทมาวอกว่ากุ้มไม้มาตั่วตะหลอกตองกัสซีเนี่ยล่ะกัสซีเนี่ยล่ะบ่ฮู้เตี้ยกัสซีมะเนวสวยกูไรไล่ไหวไปเอ้เตี้ยนตะพอเว้ยกว่าจนเราสนิทเตี้ยอะต้องพยองจี้หลอจนเราอังเหงน้องนี่แหละอะต้องพยองจี้เอ อังเงินน้องชีจังตีต่อเลยเปียหน้าอาเสียเต็มเพียงเลมยาก้วยบ่าก็ชวยอู้อู้ไปนี่ต่องานอยู่เล่ล่อยามีซูดอจ่อไม่ตีหยังส่องท่าไอ้กุ้ยเพเป้ซี้หยองหยอกนี่เฮ้บลุผิดตาเลยเยชูกันเนี่ยมาฉ่อเลยอ่ะอะหุเบ้ซี้หยองมาเลยซี้หยองอยู่ปู่ไล่ไปเอ๊ะๆๆงาลาแก่มั้ยงาลาแก่มั้ยหลุญิมะอังเงินซงกะดิไปท่าไอ้ไตพะกิ่งท่านโตอยากตั้วแก่ต่อเลยฉี่ซ้อเล่เนี่ยปิ้วสุจิน ลูน่าส่งหนีจิมะชีเวงวยจี้ทอดปั่นยงนาทอดปั่นแกอลุกกฤษะเหมี่ยวอจองเปียไอ้อภิท่านโตเอ้ตั้วเอ้ลาตะเหมะดาหยอกแค่ต่อเลยญาณียงซิงจิมาซาตอกสั่นมะเป็ดมะกั่วหยอกแค่อภิโออนุกัดปิ้วสุส่งช่อยิโลอัตติเหมี่ยวลุกไก่ไปจิมะชีต่อเลยอังเหงน้องโลอัตติเหมี่ยวไล่ย่อยิโกพี่ยินพี่ปิ้วสุไปแกมิเข็งนามะจั้นผิดเสียละอนีกัดปิ้วสุมะไปเวซีกูตาซีไปยงเหมี่ยวตาวินเจบีหุเทมัดทาได้อะเป อภิโอเลยปิ้วสุเกจิไม่ชีแกเวจนอภิอ่ะเลยเลตินน้องเพ็ดผิดยีชูกันเนี่ยมายกติเลแจตั๋วบิคัสิยูลွယ်ตั๋วได้เปิ้นเตยซ้องเนี่ยฉิ่งนี่ไอ้หยาถ่ํามาแลเลียงตั๋วหยาชะเลไอ้หยาถ่ํามาฉิ่งตอจาแลเลียงแกติอะตั่วจ้อก้องอีเปียอปู่หลองกาอีเจปู่เมียถั่วละแกเลจนอสนิตินๆอลนเม้นไตต้นทะเพ็ดยงเป้ยเหมียนไนอภิอนีไนญาไอ้ซ้องช่องอะตั๋วเลจนอสิทธิ์ไม่ชีเวอภิดี ใส่ดูใส่เสร็จดูเดียวเพียวต่อจากปูหลองนาจินอะดิคายาอย่างดิคาใส่ไม่ชีเวอ๋องอกเซซูตัดดิคณะกูออกไปหลุ่ช้าอีเมียต่อเลยแลนะพักก็หลุ่ช้าနိုင်ดิบะซ่ำมาอ๋องอกเซซูနိုင်ดิใส่ไม่ชีเลยไม่ชีโลอนีนาชีปิสิเมียเพียงกောက်ปอกตัดทะเพียงอภิโอปิ้วสุส่งช่อโลใส่อลิ้นมาไม่ชีเวอ๋อเมพยาเพจ้อยาโลกုတ်ไปซันจนเราไม่หลุ่ชินเนี่ยหลุ่กูหลุ่ไข่เนี่ยด้วยใส่เป็ดไม่ดิ ตาแน่ช่วยนี่ดิอภิเจ้ามาที่จิมากายเนี่ยมาโทษแต่ซัวดิอ่ะส่นท้ายมาสินเนี่ยจิงไงเหมียไอ้ซัวได้อนันต์จนมาคั่นไหนทะเพิ่นอภิหน้าโตมาตั้วจิมาเอ้ดิล่ะอภิเจ้าลากုတ်ไปไล่บ่ให้กอเมี้ยงค้ายนี่อ่ะกองไปมาปิ้วสิปะลิ้นเพิ่นปิ๊บปอกไล่ทะเพิ่นอลิ้นเมียนช่องไล่ยะเตมี้เนี่ยมวยดาโลต่อดิเม็งตะกองเนี่ยดามวยแกโลอากูมี้งอกผ่าไล่ปัดบิล้ําเมี้ยปิดทาเมกอเมี้ยงค้ายเนี่ยลุโลค้ายเนี่ยมาหู้
le, pay ule puzu a comamati. Mewau, chase out lane, pui, kudum, eugeneco. Passan pio, sigupione, tawin chirimia manila. Passan, tainchi comi, ludaino. Mewau, chase out lane, puzu a la kudum yana mugua. Melatane oyaoma, nayaoma, deyaoma. Mewau, puzu a comamati. Meme with her, tale, meum, puzuma, mahohu ome. She's on nola, pionpion doma. Now no sense, I pionpion like ye. Nabio is a car, they let him matter. Not doing a lupilla at da. Now, Jean Esso, Jason and Jain like that wa. Mail, Kulu chin in New Yolabo. Now, Blouty Josa Gaya lesura. Tila ome. Nasim Lanero, Melale, a poe. A pea labia, a pet was secure as it, Genova Pena. A pet the mere Pena Mahobu. Erario, a pet the yella. Geno Passan Pena, Matillon, Sauniella. Nati de hell. Passan Pione, Tanui, Woodia, Giolawa. Minosia, Palma, Mamulio. Miba, Manama Jampiani, a chamber, Puzubin, Chinabi. Eddie Kudu, usage in Upioni Dagua, Nalela. Kudum Yajin, Nido Pia, appear Lanam Chonina, Sero, Solo, Olo, Hilo Yani, the Abbe. Lana Shonai, Lua, Mimalu, Ome. A Tada Gila, a Chaya Simla. A go eepy, Yamai Lodon, Salton Majareco. Geno Palone Lule, appear. Palone Lule, so Mimum, Matila, Ome. Miba, Passan Bione, Kudu Yadoyola. Mea Kudu Miarepi.
ngaya wa junia. Cenong ngaya junia mahabu. Apa ya cenong ngaya pinia. Bawa ame, macam mana? Mereka cama ngalu makan zahsi ni. Biarin suing cenong jengsei ni. Jengsei ni mahabu ame. Tadu wa malamya. Oh, na tujuh nama logi ni. Tapi cuma omah. Erika cai, kena siwo pinha biro. Malu siapa ni? Turbau kuni tawarai kapalu kan zahsi suah. Menti lalim. Baka dah malu apa ya? Bawa malu nainor, betul umat doha pem ni do. Cenok ku cenok tati lain me, tati lumi alu ngalai tika ni ara bo. Aku lu ni ya, pelau orang sesiapa bu kau ni malle, pelau orang doa doa bu kau ni malle. Apa ya cenok dia cha ni ya? Apa ku rey mati awu ya? Bahaya le he gong. Kerana beri si sebab bo, doa show kalian si pelion lain yulai tapi, apa nama mianto lagi ya? Apa mati ganti, apa si kanada pel yaudah? Cenonai perlu kerangka sah pihaknya. Tujuannya apa sih utama mereka? Jami dah biasa lagi cene. Koi, apa itu tanah semula biji nama? Biar dia. Apa itu sahro showiwa lah? Oma, nenoha neno saubian jiwi macam mana nene? Ngau dia sahwi showkai ni ala. Mahabu kuji ye, memilu ala mabiusu layaro. Pepeu mabiusu jinau ma, apa sah showi? Biar dia sejauh sejengu wa. Apa dia sejauh? Ngau balau mini lulu. Mewah, mabiusu biasa, apa pihok lah? Apa itu kelangkaan biasa? Apa mewah lo kudo yang ni ala koi? Biaya kah, mabiaja ni? Nino, uang ni yang temui dia pidae, pasal katanya, laga kaya. Nino ha nino, apa itu mabiusu bi kudo hujan? Koi, apa ya koi itu tu nama si sejena, tu abe bo, tu sekarang biar bo lupa bo, koi itu nama si sejena. Apa ya, awak bayi nama lo nai nawa, ha, ladia, lo lo jawa. Selu sulu le, ya badi he. Kau iya badi lulu le, apa ya nyasu tu dia orang ni ada caw ni le. Ame, macam ni na, apa ya bau caw ni ale. Tu dek kuku mieni alu caw dia lu tinawe. Era piora bo, apa ya ngau dah dia cha. Tu guru ni dia amciu, tayari mieni alu ni ma. Kau i, apa ya alu ma piora ne. Dia orang angin ni lu ni ma bo. Ngau piora ma halu la. Kau iya ngaju ni dah be. Nilai uang ni atiza lewe. Apa itu handu nasi miao keroba, tadi miao tu kanat peuda miao ker. Apa songan ni dia alumale, adanya pilihan itu, nyai bi nausong cing songan ada. Mas songan telah alu le, apa malu siapa ini wa? Sesu orang orang cina mesiroba. Mena ne pesan ni anai, naji takha pilihan itu le, lawan ni jare yang orang nak count handu, apa malu lawan ya, yui lian ni jare. Nak kau yang orang nak leka. Shabian tapi mau ye, nak kau nadi ka, nak kau demi mau tholai de. Apa mimiya jaya ni mimu matu mimu, siangau nak kau mau tholai le matu mimu. Apa pilu ni dia, jizi apa dah jimi ker. Seitu seisa de apa ya, siangau nak kau mimiya ti seisu doa tuan ni mimu, tu mimu lai de. Malu siapa ni pun, siangau nara nara ni ya, dasasa demi, atap jemian suci lai de tu. Apa kaya kalau ni pun, doa tuan ni jang, jono tepok bau de. Apa ini yang orang nak kong cini di jenar tanda susah le apa ini lama wujudnya yau lah jenar sesu orang orang yang masih yau le apa ini lama ni mah jenar macam mana pilih ni jauh mendoi ni aye apa jenar pelajar na pelu miarau mah hula bah pelajar na esok jenar ti yang orang nara mau mah pelu mah hula doa esok niarai mah kau mu apa ya aku doa pilih ni lah apa balu nai lu le jenar jarak selai sulai tui kaya ni kau boleh. Bahama mahu deh siang orang jaro bahama melu nai nau mahu la. Apa ya cina mesti sekarang biar ma biar dole. Apa yang orang nama mian mian lengsin la ker. Tuhai yau ma cina sekarang mada jo nauna jalan mian. Dole tu nauna nau ma dale nauna pikaya. Nau jua jalan apa ni nampu nani deh siang orang miao. Jalan la deh apa atan biu aku ni jang dole cina nau tau dia ma jam la jah. Aku ni bermain tu masih mandi dolar, sebiji apa aja, ahli ni mien. Mien apa mah, wajib ni pasalnya nak kau mian, nara kahai, jayaan lah tapi, doa lili tuaga, yang kau mian samda wamda, lagi ni mien. Apa mien apa, nani sih, yang kau nak kau ni, apa mien lom, bermain yang ni mien. Apa mien mian tu, kan sah, kan ni mien, hutu mien ni dah, nampak mien itu apa, lulu jalan ke, apa itu biar ke lu, jono ke jono, tak mesti nengah. Apa itu biasa beri? Seni ni tajam sih dole, tapi ni awal sih nanti.
Janotun, Tari of Shidole, a petando, that him me a canada pilping, yom lager. Miva, Puzuam, Miva Jesu, Tidayam, Miva Jesu, Satayam, y sore, John, Janokuran, Lama Piagare, Tinjajin, and Mishigare, Janota, Janot, Upika, Puhagelibi, Janos and eating in the day, Shida Susanya Mishidi, Lubama, Janot, Pitai, Yetakadu, Lega, Sile Yoni Yade, Janot Yon Shai. Masena jing in a meow, shoo shiny adole. Nido one madanaiva. Sanitans and be my senjiami poa. Sanita dream a sado yare poa. Yayan jino, pipoyan, maswanda di poadiga. A chin lelang yejani jina pity. Pagion, piosuwe, was he gay, matigan air, take a levy. Geno sanitine, zion tadwadine, geno di or him mani yeva. Mani yedole, madanai. Geno said him. Angage, one agent, no, pishanivy. Me and Drinia, yamio, cholani, migay. Geno me and Drinia, yaria, the chamaho, Lutheran, ye mea pity. Todumia, geno and I, yeti yeti, low to a low. Geno nama, timey chiduaji. Duro chinchin pioso near Sakada meow, jadi ka jadalo, majadi kale shibeti. Todumia, the Ludamia maho, nana bawa mea pito, geno tini the pin. Joyon nigger, jim pipeti. A pay the legend on you, mean to get a jin pit the pin. Join your angaging pit and yare. A maggedo mahobe, me watin him, mean to any yadi. A night high on me with me, the cardiam, do yadi ka, geno, lomen jow you me, top ye doajin me the tea, pick hey eye. Nemozo me, nesa candu myadi, ne yamia pinna way a shibi, moyo o hicka, pilon yadi, mean with me, tail lamb way a gong lie. Geno, matigan yang, a yajak and need to deal pinny yet. They loan me no by, Jacuta boy, Kansama, Joyon Lagelibi. Gay, I'm a penny, the genota, Bugare, kudu you. Say, say, mea, do you me yan, I be. Mujimias or Konya can you? Luran Mujo, Yashi get the kudu tet, a me pao, chase of lenny, pusu you, Logan Jimujia. Madame ya the kudu pigeon, the bobong, nale galibi. A pape yogare sagadi, geno, James Edwajimahoke. The deep bedwadi, the ya pigeon, delay yare a chain. Loan long elevy. Ojin Najin, Tejin no, Malon San Nayadi, Tatua Miapo. Can I shibu, the deep basica piodojin pipe? A pip yogelu, Mimi Gurai, Malone Night, Makaina, the Badu, Ago Niare Pawanite. Kanza ni Kanza Jaku, Geno Kanza di Chinibi. Todo Kanzani Adima, the Nilemho, Nanilemhobe. Genesuaga, Nippo, Saturn hit dying elevy. The sheep of Wapian, Niajak and Yama, a mere look in Luva Dolly. Which is mea pesa ya o mimi. Midi chenka lati. Jaculo pesa ya o miu. Geno matina me. Which we don't need. She gave me the mea. A me pa na pa a. Let's say ya. Ute bansi. Dom and garoja madole. A pin I know the pin. Say ma unyuka. A me pa na pa a. Ucha garola yara lady. A pin at me ye. Geno my mammy gil mea. Divo di mea ne jiba zirobia. Salanya di ma ve pisong hawaii. Nasen pire, pretam yao, jesuwe tutin shibai.